Gagi mo bang may bro? Wala, seriyan mo. Nakata, Rian, tama na na, nakata. Napakdulan na. Napakita kita din. I-zoom dahil. Zoom lang. 1, 2, 3 from there. Oh. 1, 2, 3, go. Oh, gusto mo yung suga. Uy, sugad sa agad. Mag-swim si Matthew. Nagalakad man bala. Sabi mo kumi. Sabi mo kumi. Ano, si Kidman? Tidak. Wow. Dali si Mami. Dali si Mami. Abo, si Kidman. Sinag-swim man ba? Abay ka niyo. Sophie, look at me. Go to ka, Sophie. Rano. Abi, diwa sa tira. Sa galakad. Adlo. Ay, oh. Nakata, tama na na, nakata. Nakata. Sophie. Hindi. Inay lang. Paan si Rian. Nakata. Eh, pagkataki nga ka mo to. Manang Emma, swim liwat be? Mama, swim na sa paano yun? Kuda, madagdag kita. Okay, go. Swim. Gulugulukat mo. Galakad man bala. Gani. Ay, ito ka dali. Ay. Sabi mo kumi. Ba si Kidman? Si Kidman. Wow. Ma-float si Rian. Ma-float. Sabi mo kumi. Wow. Omene. Sabi mo kumi. Be? Wow. Dali lang. Mami, Ay, doblan. Kidman. Sino ito ginang kanto da, oh? Yung sino? Ang si Lola. Sino ito ginang kanto da? Lola. Oh, Kid! No! Find something! Dirty na balang water, ginang kid. Close your eyes! Ala. Close your eyes! Open your eyes! wow, who's that? Baby, baby! Baby! Tika na, Em. Swim na liwat. Again, ma-swim si Em. Pakadto. 1, 2, 3, go. Kabalun ni! Galakad mo na. Hi! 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 Si Matthew ulit. Ulit. Gano sa dayaw? Gano sa? Pili ka na. Nanti nugi ko da gali iya eh. Masulod gig ko da iya eh. Matinay lang ah. Diri ko gali. Sige, isa pa. Liwat. Baga float sa ba? Float sa ba? Mat. Isaod man yaw. Ito ba? Abo naga. Para may video lang sa kay Sige, nagkakalabong. Ay, copy mat, swimming. Nagkakalabong. Sino wala lang. Salom, be, salom. Bo, kasalom na sa daddy, kasalom na si Matthew. Bong, chan mo yan. Sigaw? Hala. Swimming, be?